¿Estás sobrealimentando a tu perro sin darte cuenta? Darle toda la comida que parece pedir puede parecer un acto de amor, pero en realidad fomenta malos hábitos que pueden llevar a la obesidad y problemas de salud. Además, podrías estar gastando excesivamente en alimento para mascotas. La solución es sencilla. Ajusta la cantidad de comida según el tamaño de tu perro. Las razas pequeñas deben recibir entre 50 y 190 gramos por día. Las medianas, entre 190 y 310 gramos. Y las grandes, entre 310 y 590 gramos. Divide esta cantidad en 2 comidas diarias para mejorar la digestión y mantener un peso saludable. Considera también la etapa de vida de tu mascota. Los cachorros necesitan porciones más grandes, mientras que los perros mayores podrían requerir ajustes según su salud. Consulta con un veterinario para personalizar la dieta de tu perro y asegurarte de que se mantenga sano y feliz.